Sa ngalan ka na maasin ka na, akipatan ng Espiritu Santo. Amen. Kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo asin tao man na totoo, kagibo asin kag tubos niya mo. Nagsusulsul akong gayo ning tudok na pagsulsol, ning pagkasala ako sa imo, huli kan sinanglita na pagka-Diyos mo. Asin huli tanamo mo tanta ka, ikaurog sa gabos, kaya naguhulaw na ako ning totoong paghulaw, ning dahi na pagkasala liwat, asinin paglikay kuman sa mga pag-alaman, asin gabos na ipagkakasala ko sa imo. Naguhulaw man ako ning pagkumbisal, asinin pag-utob kuman kan mga penitensya na itutugon sa ko, nin pagkukumpisalan ko ang padi. Tara kagurangnan kong Diyos, idinudulot ko sa imo ang buhay ko, asin ang mga gibo ko, pati ang mga sakit ko. Tabayod ko iyan kan mga kasalan ko gabos, asin ang narig na gayo ako kan pagkaherak mong deng kasagkoran. Tay papatawad mo sa kuiyan, huli kan mahal mong dugo, patin kan pagkagadan mo sa krus. Asin tay tatao mo sa kuan mahal na grasya mo na iyo kong ikalikay, sa maraot na ikapagdanayon sa marhay, sagkot sa pagkagadan ko. Amen. Bukal mo, Senyor Diyos, ang nguso niya mo gabos, sa pag-umaw ni pagbantog, kan ngaran mong nangurog. Ang puso mi hugasan man, kandigtang mga kasalan. Ang hunaona asiring man sa gibong may pag-alaman. Asin papaglaadon mo ang puso nin mga tawo, sa pagkamo sa imo kan pangadya ning rosaryo, kan maniputok mong ina sa Beren Santa Maria, asin papagkanigo ang madangog ang pagagha. Ang samuyang pag-apod sa imong aking sa Jesus, sa atubang mo mabantog, sa gabos mong mga santos, huling kasanto-santusan ang aking mong sinanglitan, pagka-Diyos kasaruman, nin Espiritu Santo mahal, kamo mga nabubuhay asin nanganghadi man, sagwat sa ring kapinunan asin ring kataposan. Pamibi sa gabos na aldaw, o daing kasagkora na ilaw, ama ka kan ikaduang persona, ilaw na sinanglitan, sinasamba ko sa bilog na kapakumbabaan, asin pinapasalamatan minindeng kataposan, huli kan pagwaras mo patin pagbukta ki Maria, na totoong ginibo mo sa pinagkaniguan na kamahalan. Liwanag asin kalang kawan sa pagkaan ni inang totoo, kan bugtong mo aki, inang kasanto-santusan, asin bantog na esposa kan Espiritu Santo. Magdalita ka, mahal na Reyna, na ipagwaras mo ang sa imong mga biyaya asin kahirakan mo man, ang mga parakasala, tanganing makabalik sa grasya nin kagurangan tang Diyos, tanganing iyong magdanay sa mo sa pagkagadan. Kahirakan mo man ang mga nagsasamba sa anito asin sa mga heras na pagkamigbit kan totoong karahayan, patin ikaherak mo sa muyaan sa mga hinahagad kay ning nobena, kung magkanigo sa mahal na Diyos, asin sa galang na makuri sa imo. Amen. Umaliligo na prinsesa aking kan Diyos Ama, pinagtaratarakan ni Gabriel pagsugua, ang aking bugtong kan Diyos sa imong tulak nag-erok, pinili kang pinaorog sa mga babae gabos. Pag-umawa ng Diyos Ama, Diyos Aki, asin ng Diyos Espiritu Santo. O kabanal-banaling Berhen Maria, mantang ika ang pinagkanigo na inaakan aki kan Diyos, na daing kasagkoran, na itinao sa imo ang pakamidbid asin kaliwanagan, na ikinaliwanag mo sa bilog na kalangitan. Nagngayo-ngayo kami, sa imo na paliwanagan man kami, ngunya na buhay pa asin sa oras ng samong pagkagadan, asin tawan mo kami nin bagsik na sukat ikatumang niya mo sa mga kaiwal, nin samong kalag, tanganing day kami mapanguyok o madayaan kan sa indang mga pagsugot, alagad, asin magsari kiraray ang samang pagtubod sa mahal na Diyos, asin pagkamuot sa imo. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos siya sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Upalada na Maria, esposa ken Espiritu Santo, pinagtaratarakan ni Simeon asin ni Ana, inumaw kang daing siring kan mga pastores sa Belen,
malinaw urog sa salming ang sa imong pagkaberhen. Pagumawa na nama ang Diyos aki asin ang Diyos Espiritu Santo. O kagurang na niya mong kasanto-santusa na Beren Maria, pinili ka ng Diyos na daing kasagkoran. Nakikimayra kami sa imo na daing mo kami suhayan sa oras ng samong pagkagadan. Na ipaharayo mo sa mo ang tibaad na kapangyarihan ng samong kaiwal. Amen. Tara kagurang ng Maria, pano ka ng grasya, an kagurang ng tansyo siyaon sa imo, pinurog kakarahay sa mga babae gabos asin urog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, ina kang Diyos, ipang-ibi mo kaming mga kasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. O ina kang Diyos aki, babaeng urog kabini, pagkalang man ibinati ni Isabel Simuhani, ikaan urog kapaladan sa gabos kay ning kinaaban, pinili ka na iidkan kan aki kan Diyos na mahal. Pagumawa ng Diyos Ama, ang Diyos aki asin ang Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, ngunyan asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. O Birhen Maria, huli ta ika ang piniling esposa, na namumutan kan Espiritu Santo, asin ta pinakapanukanin grasya, siring man ay kaharap mo sa oras ng samuyang pagkagadan, na ipagwaras sa kalagnya mo ang mga mahamis na pagkamuot, tanganing umamsa mo ang tibaad ng mga sakit digdi sa daga. Amen. Tara kagurang ng Maria, pano ka ng grasya, ang kagurang ng tansyo siyaon sa imo, pinurog kakarahay sa mga babae gabos as sinurog pakarahay ang sa imo mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, ina kang Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. O simbahan na mapalad ng Santissima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilawin sa mong kalag, ikaan ilaw ina ako, paliwanaga kan grasya mo ang puso nin mga tao, butungan na mapas sa imo. Pamibi sa enot na aldaw. Umaugayo na Beren Maria, ina kan urog kabanal na aki, nauugma kami sa irarom kan sa imong buot, huli tay ka an ina asin esposa kan ilaw na dayong ginikanan, tay kasanang totoo an magkanigo sa siring na kamahalan, o ina ang kabanal-banali, liwanagi nga ni ang samuyang kalag, kung magadan kami digdi sa kinaban, asin makanuntol kami kan totoong dalan, asin makamibit kan totoong Diyos. Sagkod makaabot kami sa kabanalan, asin magsulsol kami kan sa mga kasalan. Tara o Santa Maria, asin ina niya mo, kairakan mo kami nin mahal na pagtubod, pagsarig asin pagkamuot, mantang pinaliwanagan mo ang mga tao gabos, digdi sa kinaban, hulikan sa imong mga nahulit, magdalita ka mahal na Maria na kairakan mong tawan kami nin malinaw na isip, tanganing mamibig niya mo ang sa mga kasalan, asin ipagkumpisal niya mo patin paghulawan nin totoong paghulaw, ninday na pagkasala liwat, patin ang samong hinahagad kay ning nobena, kung magkanigo sa buot ni Diyos out pa. Mauntok po nindiit, asin hagadon po ang satong mga kagadan. Ama niya mo na yaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Tara kagurang ng Maria, pano ka ng grasya, ang kagurang ng tansyo siyaon sa imo, pinurog kakarahay sa mga babae gabos at sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumawa ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, asin ang Diyos Espiritu Santo. Gosos, Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, napaalaw na sumirom, magdalita mong hilingon,
Ilaw mo ang linalaom sa sakit simo ang surugon. Ilaw ka sa kalangitan ni Angeles kabanal-banalan, sa mabagsikong mangaran ang impyerno tinatakigan, minasarig ang kinaban sa pagsurog mo pagtabang. Ilaw kang panunin grasya, burabod na pararanga, apostoles patriarkas, gabosimo na ginhawa, ngaran mo abdon misana, pagtabang mo nakikita. Ilaw kang panunin bagsik, kan ehersito sa langit, an impyerno an impieles, sindagabos na nanakig, masabi ang simong bagsik, urog na sa nangarig. Ilaw kang nakakabangraw sa lawod nin kadagatan, ang tawong nangagsakay, kunyaon sa kahandalan, umapod simo pagtabang, daing liwag maaagaw. Ilaw ka nin mga kastilyo, ang pagsurog pagtabang mo, nakakusog na gayo, urog sa mga diboto, ang umapod kan ngaran mo, daing nanggad maano. Ilaw kang nakakaagaw sa gabos na pag-alaman, urog pa sa kabuyuhan, masabi ang simungaran, makakaligtas giraray minsan ang napapandungan. Ilaw ka sa puso nin mga tao na namumuot sa imo, harigi kang gapong gayo na minsan suhay sa imo, magbabalik na totoo kan pagsurog kan ngaran mo. Ilawi kan simong bangraw kaming mga makasaalan, kan simong manto sa kuban haritugoting masuhay, kundi umibang mag-umaw duman sa kamurawayan. Ilawi kan simong pag-ampon asin pagkamaherakon, magdalitang padanayon tayuming linalaom, ang bagsik nin Diyos na puon na sa gabos para ampon. Santa Maria, tabangi ang mga makaherak-herak, surugaan mga maluya, rangahan mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampunaan mga kapadean, dangugaan mga babaeng dibuto sa imo, asinan sa imong tabang mamatayan kang gabos na nag-aarang sa imo. Tuguti akong makapag-omaw sa imo birin di salbasyon. Mamibi kita, kagurangnan warasan sa imong mga surugoon, andanay nakarahayan sa hawak asin sa kalag, sa tabang ni Maria Birhen de Salvacion, ina ni Kristo, ina kan Diyos, makaligtas manlugod kami sa kasakitan ngunya na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na din kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Birin inang mapag-ampon, ina kan Diyos, pinangiran din kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, 12 gatos na taon na naikauyas sa muya, kami nagpapasalamat sa day mabilang na mga milagro para sa karahayan kan sa mong mga kalag, na iwinaras mo sa mo po ni kaapodon asin arangon mi sa ngaran na Birhen de Salvacion. Idinudusay mi sa imo ang bilog ming buhay. Sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sagod paman. Pano kaning grasya asin kagayonan, ikaan panalmingan sa mong mga pamilya, halayas sa mong banwaan ang mga maraot na gibukan demonyo, asin gibuwaan sa mong runa na paraiso nin kabanalan na Kristiyano. Sa irarom kan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, ang pagkaminuotan nin mag-agom, ang edukasyon Kristiyana nin mga aki, ang espiritu nin pamibi asin ang gibong herak sa kapwa, kami gabos danay na dumulok sa imo, asin nangangako na leon mi an anuman na laban sa tugon ng Diyos. Urog na sa laong matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ang punaan mga pamayukan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan, likayan sa kasalan asin karatan, ang kabos niya mong katuod asin mga pinagkakautangan ni buot, sangkubikan sa imong mantuan sa mong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan asin katuninuan, bindisyonan sa mong mga rugaring, ang gabos niya mong paghinguwa, ang samong kabuludan asin kabasan, ang samong mga tinanom na ginikanan sa mong kabuhayan, sa bagsikan sa imong tabang pamibi asin pagsurog,
Magdanay lugod kami sa pagkamo at asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan ka nama, kay baka na aki asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahari, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa ngaran ka nama asin kan aki patanan ng Espiritu Santo. Amen.
Diyos, maray na hapon po giraray mga tugang. Ang satuya pong Santa Misa ngunyan, enot na aldaw kang nobenaryos sa kapiyastahan, para sa kapiyastahan ni Nuestra Señora de Salvacion. Ang Santa Misa po ngunyan may kasabay na individual sponsors. Purokwan, Horan Barangay Pastoral Council, Barangay and SK officials of Maayong Elementary School, St. Joseph Association, Apostleship of Prayer, ELM, Paris Temporalities, Paris Catechists. Individual sponsors, Mr. and Mrs. Cesar Florence and family. Jodel Canale, Salvacion Marasigan, Carmen Grace Cortesano, Army Serencio, Melissa Cuya, Crisel Corbilla, Josie Cerniches, Susan Borlagdan, Charlene May Sirio, Brian Bibal and family, Shelwin Humphrey Bongon, Alfredo Acetre and family, Rafelin Morales, Milchor Pirinya and family, Emma Coderes and family, Raimundo Consuegra and family, Asteria Canicola and family, Rosalita Sastre, Cesar Cleofe, Teresa Onsay, Jeremy Pirinya, Antonio Coderes and family, Minerva Pirinya and family, Anacita Cobilla and family, Mr. and Mrs. Roque Canicola and family, Celia Cope, Benaventura Pirinya and family, Mercy Pirinya and family, Juan Miguel Consuelo, Soledad and Jimmy Consuelo, Glenda Crosilio, Arroyo family, Alele Ceres and family, Richard Manao and family, Aquilino Onsay, Lidwina Colot, Neil John Capis and family, Nori Bautista and family, Gaudencio Cama and family, Meli Coltivo, Obiasca family, Henry Kulukit and family, Mr. and Mrs. Abilina Dacolio and family, Emma Culanza, Rowena Culyat and family, Jesus Colar and family, Fidel Colar Jr. and family, Rosel Basanta, Maria Coltivo, Pedro Colot, Antonia Colot, Salvi Consolta and family, Salvacion Colyat and family, Jimmy Conde and family, Euphemia Sending, Wilfredo Clavicillas and family, Velasco Colanza family, Mr. and Mrs. Armando Coltivo and family, Cardano family, Competente Reblora family, Lasado family, Clotario family, Emilio Manrique and family, Emilia Manrique and family, Marnie Manrique and family, Isidro Bibal and family, Domingo Cobilla and family, Joel Cereza Jr. and family, Bernard Bibal and family, Jesse Bose and family, Coltivo Competente family, Nelson Dacuno, Judith Consuegra, Ye Romero, Evelyn Padayaw and family, Nimpa Peña and family, Resalinda Peña and family, Domingo Cope, Evelyn Cuerdo, Mary Ann Bunaagua, Mr. and Mrs. Jonathan Marrero, Aurora Colar, Domingo Colina Contigno, Henry Lapis and family, Francia Padayaw, Susan Contante, Mr. and Mrs. Jonathan Vargas, Jose Colar and family, Nympha Piña and family, Ronnie Cleofe and family, Ramon Colyat Jr., Ignacia Sarvida, Salvacion Nacor and family, Mr. and Mrs. Dennis and Sharon Delairi, Emilita Colot and family, Senate family, Evelina Paras, Milagros Coralde, Jocelyn Colase, Maria Alarte, Virginia Austria, Daisy Consorte and family, Catherine Lacuba, Elena Bulano, Jennifer Peña, Jamila Clidoro, Marion Contante and Milvin, Navarro family. Siring man may kasabay intensyon, pasasalamat, dulot kan mga minasunod, Cherilyn Bindal, Southern Luzon Technological College, Mark Kent and Maria Celina Arsenal and family, Betty Cama, petition for good health of Felisa Ceruelos, special intention, Emerita and Marien. Siring man sa pagpamibi kang kalag ni Lorenzo Francisco Roberto Sr., Job, Luz, Jacob, Orfilino Asen Roberto.
Sa gabos na kalag, dulit ni Dina Briones. Matindog po ang gabo sa pagpuungkan Santa Misa na pamamayuhan ni Reverend Father Erwin Peraha. Ang puso ko nag-uumaw sa kagurangan, naugma sa kuyang Espiritu, sa sakong paratubos. Taan kapakumbabaan, nahiling sa iyang uripon, puon ngunyan, paladan ako sa gabos na tao. Ang puso ko nag-uumaw sa kagurangan, naugma sa kuyang Espiritu, sa sakong paratubos. Naugma sa kuyang Espiritu, sa sakong paratubos. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Mamibi kita, o Diyos na nagpili ki Santa Mariang Birhen, inaakan para ligtas, nangungurog sa kapakumbabaan na sin kadukhaan, warasa namimibi kami na kaming nagsusunod kan sa iyang mga paarog, makautob, nin pagalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin bilog na maglaom sa imong kaligtasan. Huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po sa paghinanyog kan mga tataramon ng kagurangan. Enot na babasahon pagbasa sa libro ng Henesis. Ang kagurang na nagsabi kay Abraham, humali ka sa daga in sa imong katugangan, asin sa harong kan ama mo. Humasiring ka sa daga na itutukdo ko sa imo. Gigibuhon ta kang dakulang banwaan, asin bibindisyonan ta ka. Gigibuhon kong dakula ang sa imong ngaran, asin magigikang paladan. Bibindisyonan ko ang mga maherak sa imo,
asin mamaldisyonon ko an magsumpa sa imo. Asin an gabos sa kapag-arakian sa daga, magiging paladan huli sa imo. Kaya huminali si Abraham siring sa sinabi sa iya ning kagurangnan. Uminiba sa iya si Lot. Si Abraham 70 may 5 taon ang pagkagurang, kan siya humali sa Haran. Dinara ni Abraham si Sarai no sa iyang agom. Si Lot na aki nin sa iyang tugang. Ang gabos na sa diri na sa indang hinanapan, asin ang mga katawuhan na nakamtan ninda sa Haran. Nagpasiring sinda sa daga ning Kanaan. Pakaabot ninda sa daga ning Kanaan, si Abraham nagpadagos sagkod sa lugar kan Sekem, sa tangod kan kahoy nin More. Kan panahon na iyan, mga Kananeyo ang nag-eerok sa daga. Ang kagurangnan nagpahiling kay Abram, asin nagsabi, itatao ko ang dagang ini sa mga magikan sa imo. Kaya puminatindog siya dumanin altar sa kagurangnan na nagpapahiling sa iya. Hali duman, nagpasiring siya sa bukid sa sirangan kang Betel. Duman, pinatindog niya ang sa iyang eerokan. Ang Betel nasa sulnupan, asin ang Hay nasa sirangan. Guminibo siya nin sarong altar sa kagurangnan. Asin inarang niya ang ngaran ning kagurangnan. Dangan nagpadagos si Abram sagkod na nakaabot sa Negev. Tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Paladan ang banwaan na pinili ning kagurangnan na sa iyang pamana. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan na sa iyang pamana. Paladan ang banwaan na ang Diyos iyo ang kagurangnan. Banwaan na sa iyang pinili bilang pamana hali sa kalangitan. Ang kagurangnan minadungaw sa iyang hinihiling ang katawohan. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan na sa iyang pamana. Binabantayan nin kagurangnan ang mga natatakot sa iya. Ang mga nagahalat kan sa iyang pagkaherak, sinda ililigtas niya sa kagadanan, sa iyang susurugon sa panahon ng gutom. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan na sa iyang pamana. An sa tuyang kalag naglalaom sa kagurangnan. Siya an sa tong tabang asin sa tong kalasag. Tawan sa mo an sa imong pagkaherak kagurangnan. Sa samo na bilog ang paglaom sa imo. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan na sa iyang pamana. Matindog po ang gabos sa pagropyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, dai maghukom, asin dai man kamo paghuhukuman. Kuditan sa indong ihukom, iyuman an ihuhukom sa indo. Asin an sukol nindo sa iba, iyuman an isusukol sa indo. Tadaw tanahihiling mo an muta sa mata kan sa imong tugang, asin dai mo nahihiling an pasagi sa imong mata. Paano kang makasabi sa imong tugang, halion ko tabi an muta sa imong mata, kung an pasagi sa imong mata, dai mo hinahali.
para sagin-sagin. Halion ngo na an pasagi sa imong mata, dangan makakahiling kanin malinaw, asin mahali mo an muta sa mata nin sa imong tugang. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos marahay na hapon sa indo kabos mga tugang. Enot na aldaw kan sa tuyang misa nobinaryo para sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvación. An sa tuyang mga pagbasa, kinua sa aldaw na Lunes sa ikakagduwang simana sa ordinaryong panahon. So, hiling-hilingon ta mga tugang kung papaano niya to gayod maikukonektar ini sa buhay kan sa tuyang mahal na ina. Sinabi kan kagurangnan sa ebanghelyo ngunyan, day ka maghukom asin day ka man paghukuman. Huditaan sa indong ihukom, iyuman an ihukom sa indo, asin an sukol nindo sa iba, iyuman an isusukol sa indo. Ini mga tugang mga tataramon na pagsagwi sa mga tao sa iyang panahon ka ito. Ninulitan na hilingkan kagurangnan na an paghusga sa iba sarong dakulaon na problema sa iyang panahon. An mga iskriba sa mga pariseyos, mga mapanghusga, asin madali sindang magtaonin panghuhusga sa mga tao na para sa inda bako pasado sa indang standards. Ninhulita para sa inda sindaan sukulan o an standard sa kung ano ang pagiging marahay na tao. Sa satuyang panahon, kadakol ang mga siring kaini. Yaon ang sa indang mga biases and prejudices. Ninhulitaan paghiling ninda sa indang sadiri, sinda na sanaan mga marahay. Asin kung babalikan niya to mga tugang, sa panahon kan kagurangnan, sa Ebanghelyo ni San Lucas, kanahiling kan sarong pariseyo, an ginibukan kagurangnan, kan sarong makasala na babae, na inulaan nin pahamot an sa iyang bitis. An sabi kaining pariseyo na an ngaran Simon, o nagsabuot siya sa iyang sadiri. Kung ang tawong inisarong propeta, aram kuta na niya kung si Isay an babaeng ini na nagduduta sa iya. Hulita saro siyang para kasala. Para sa kagurangnan, magayon ang ginibo kaining babae na pag-ula nin pahamot sa iyang bitis. Talagad para sa iba, ang nahihiling ninda, sukaratan kaining babae. Bako sumarahayon na ginibo kan babae. Iniwan mga tugang an prevalent sa satuyang panahon ngunyan. Kadakla na beses
Naghuhusga kita sa sainda sa satuyang kapwa. Mas kinahiling na niya itong may ginibong tama, mas nahihiling niya ito iyuan sa indang mga karatan. Inulit asiring kita sa mga Pariseo as iniskriba. Halangkaw an paghiling niya to sa satuyang mga sadin. Malinaw na sinasabi sa satuya kan kagurangnan, naday kita nung kamanghusga. Dipisil ini mga tugang nagibuhon para sa mga tawong mapaabaw-abaw. Na ang paghiling niya sa sadiri niya, siya sanaan banal, siya sanaan marahay. Alagad mas madali ining gibuhon kan mga tawong mapakumbaba asin masinunod-sunod. Digdi mga tugang mahihiling niya to, ang kinakaipuhan na mga balores na dapat igwa kitang mga tao sa ngunya na panahon. Balores na may hiling niya to sa buhay kan sa tuyang mahal na ina. An kapakumbabaan asin pagiging masunod-sunod. Nahiling niya to ang buhay kan sa tuyang mahal na ina. Poon kan siya sinungko kan anghel, ipinahiling niya an sa iyang kapakumbabaan. Minidbid niya an sa iyang kadaihan, an sa iyang kababaan. Asin iyuin niya nagdawa sa iya, nasunodon an kamautan kan Diyos. Sa liwat, madadangog niya to ang mga tataramo na oripon ako kan kagurangnan. Mangyari lugod sa sako, susog sa saimong itinaram. Ano man kainian para sa sato mga tugang. Ang pagiging humilde, iyo ang nagdadara sa satuya na bago hilingon ang karatan kaniba, hilingon tamo na ang satuyang mga sadir. Bago kita maghusga, hilingon tamo na kung karapat dapat man kitang manghusga. Sabi nga ni baga sa Ebanghelyo ngunyan, bago mo o halion o paano mo masasabi sa imong tugang na halion ko tabian muta sa imong mata kung an pasagi sa imong mata dai mo hinahali. Dai ka magkurihir muna sa imong tugang kunan sa imong sadiri mas dapat na kurihiran. Taba ka mas malala pa kita duman sa mga tawong hinuhusgahan niya to. Kaya imbis na husgahan niya to an sa tuyang kapwa, ano daw kung kitaan maging dalan, tanganing sinda matabangan na mabagoan sa indang sadiri, kung sindaman mga nagkasala. Sabi baga, correct each other with humility.
bago ka magkurihir, hilingon mo na may kaluyahan man. Namayo kang karapatan na magkundinar. Sinimbis na kundinaron nyatoan sa tuyang tugang, sa parikan sa tuyang mga panghusga. Ano daw kung maging dalan kita nin pagpapaumay sa saindang buhay. Kunay hiling nyato naan sa tuyang kapwa asawang parakasala, dahil nyato kalingawan nakitaman mga parakasala. And we have no right to judge others. Tandaan nyato na magiging instrumento kita na madaraan sa tuyang kapwa parani sa kagurangnan kung kita mayo nin bahid na panghuhusga. Kung kita mahihirakon, mamumuton asin mapinatawad. Tandaan nyato na may mga parakasala ninhuli takadaklan sa sato, dahil man lamang naghiras kan pagkahera. Pagpapatawad asin pagkamuot, kundi ang mas nangurog sa sato, iyoan sa tuyang kapaabaw-abawan. An kaligtasan na haman, nagkaigwanin kapanuan, bako sa kapaabaw-abawan, kundi sa kapakumbabaan, minsawong babae. Sa tahaw kan sa iyang mga pagduwa-duwa o kalibungan, dahil siya nagduwa-duwa, nagpakumbaba, asin inako ang plano kan Diyos. Siya ang naging dalan, tanganing ang Diyos na nanitawo mapasatuya, na nagtukdo sa sato, na ang kapakumbabaan, nagdadaranin kaligtasan. Kung kita padagos na magiging mapakumbaba, madadaraman niya to ang sa tuyang mga tugang sa pagbabago, sa dalan pasiring sa satuyang kagurangnan na si Jesucristo, siring sa ginibo kan sa iyang ina na nagkabit sa sato, paduman sa iyang namumutan na akin. Matindog kita para sa pamibinin banwaan. Diyos namang makakamhan, minadulo kami sa imo, panunin pagtubod asin paglaom, kaiba ni Birhen Maria, aramina sa imo sisimbagon, an samong mga pamibi. Sa lambang kahagadan, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga, an samong pamibi. Para sa mga namamayokan sa tuyang simbahan, ang Santo Papa, mga obispo asin mga kapadean, lugod sinda maging modelo sa pagkaigwanin makusog na pagtubod sa Diyos, asin mabuhay na matanos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Sa tuyang nasyon, urog nga ang mga lideres, lokal man o nasyonal, lugod sa indang pag-ako kang katungdan bilang pamayo sa mga namamanuaan, magdanay sa indaan pagkamot asin pagtubod sa Diyos, siring sa pag-ako ni Birhen Maria sa kagurangnan, tanganing makamtanan katuninongan asin pagkasararo, umiibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na nagtitios, nagehelang asin naging biktima ni injustisya,
Lugod sa inda ining maako ning tudok sa buot, asin daay mawara ning paglaom, asin makusog na pagtubod sa Dios, tanganin sa indang mamatayan asin makamtan ang kaumayan, na dulot kang pagkamuot ning Dios, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa mga tugang niyato na padagos na nagtatabang sa tuyang simbahan, urog ng gayo ngunyan na aldaw, lugod magdanay sa inda ang pag-ako asinan matanos na pagsunod sa Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Diyos amang mamumuton, tabangi kami na mag-erok sa samuyang puso asin isip, an pagtubod asin pagkamuot sa imo. Sa pagi ni Yesu Kristo na samuyang kagurangnan, kaibahan ng Espiritu Santo na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Isabay pa niyato ang pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag ni Jaime Rostico Jaime Sr. Inuumaw ka kagurangnan, O Diyos ning gabos, nalinalang ulita sa imong pagkamatinao, nag-ako kami nin tinapay na idinudulo ni sa imo. Bunga kandaga asin kan gibo, kan mga kamot din mga tao, ini magiging para sa mo, tinapay nin buhay, pag umawon ang Diyos, pag umawon ang Diyos, pag umawon ang Diyos, sakon pa man. Magpamibi kamo mga tugang, tanganinan sa ko asinan sa indong atang, mga kumanlugod kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod ning kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, paki ako ang ining mga atang kan sa mong debosyon, asin warasan na kaming nagrurumdum kan gawi nin labilabing pagkamaot kan sa imong aki, mapapusog kan paarog ni Santa Mariang Berhen sa pagkamaot sa imo asin sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Asin sarabay, asin sarabay na mag-omaw, asin maghukyaw, asin magharubay sa imo, sa aldaw ni Santa Maria, danay na Birhen, ipinangidam niya ang bugtong mong aki, sa lindong kan Espiritu Santo, siring mandanay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya ang liwanag na daing kasagporan sa kinaban. Si Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya nag-uumaw ang mga angeles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan asin ang mga palada na serapines, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda,
Ansa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Maluhod po. Kagurang na ni kananggadan banal, borabot ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabandala ka ng bon kan sa imong espiritu, ang aning para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurang na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang, kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamo at kaibakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos da Clero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, ansa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos sa manggadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos sa santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagporan, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos doon na kaugalian nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean,
mangyari yan buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulit sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na kamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Kagurangnan warasan sa imong simbahan na andalan kan ebanghelyo na pinakusog kan bagsik kaining sakramento, masigkat na maglakaw sagkod na makaabot sa maugmang pagkamit nin katulinongan na mamuraway ng pinapakinabangan sagkod pa man ni Birhen Maria sa imong mapakumbabang surugoon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra salve, a te clamamus, ex unis vidiem, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale, ia ergo advocata nostra, ilus tuus, misericordiae oculos, a nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, digne bis amor promissionibus Christi, Oremus omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus animam, ut dignum Spiritu habitaculum ipici meretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, Anama, asinan Aki, asinan Spiritu Santo, Amen. Dakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! Virgen inang napag-ampon, mga adik mo agawon, napaalaw na sumiro, magdahit among lilinyo, ilaw mo ang linalaon, sa sakit sipong sorogon, ang debotos mo sorogon sa mga